Yong bwrwi je chwng miya bo je social media rogo nukmani je norokni oro kisa o gas pipe lamano twi je kok banglaimani nukmani tamo bepar abo? Monto Boson, Jibon Broto, Somot Bikash Chongma, ani jagano joba josti pipeline phai rang manna bagwi saio. Hinkhe joba josti hamlar khai phaiyo phaioi. Hinkhe tabuk ani joto ani je tongmani ang saka jotono, akhai bichar bo naikha, achar bo naikha, joto kisu naikha, hinkhe ani kagoj potro joto tongo ready. Hinkhe ang o 97 sonni jora dokhol khaimani pata manmalai bai phuni. Ani prochar kagoj bo tongo, pata kagoj bo tongo, joto kisu tongo. Aboni bagwi miyago ano bo hamlar khai phaioi media mati saka hinkhe o thana rokbo mala khon khe bo ano buisu bo thanlai. Daga chopa khe dorong pharang khe sikalai kha ano Jibon Broto. Oboni bagwi ang ai khe bongno mala khono. Bo sonni simi nok dokhol khai tongmani? 97 sonni jora. O 97 sonni jora tak 2024 wngkha. O bisingo bok? O bisingo bok mungsa khai paijakya. O tabuk gas pipe lama phai gas pipe phai se bok ai khe ani pata, oboni pata hinoi ong phaio bok. O jaga de o usarani khe misa sakhi sago. Bo se ai khe sorojontro khaiya khe khai phaio bo. O borok bo ai khe khai pele. Hwnkhe no, o Longtrai Valley SDM ni dayo tama request tongna? Longtrai Valley SDM ni dayo chwng thana rok joto thana kasai phaioi, jotoni bumung soi telangoi case rojak. Case romani tin bar bichar wngkha, tin bar bo kagoj kari phunuk maya. Hinkhe aro bo twnwi twnwi khano khano wng tongo, dakti rai khe rw phaiya wng tongo. Oboni bagwi dakti rai mannani bagwi prathana khai pele jeno phung twnwi thangoi ang daktwi ani SDM. Ani jaga ang mana nango. Ayong bwrwi chwng khwnai mankha tei naimwthang bedek ya khe ba case rok rilaijak hwnwi khwnai mano. Chwng norok sai mankha na puila kami o tongnai chwng ponchayat hinjago. Somaj o salaimani yagulo manya wngkhai se chwng case bwkhak thanglaio. Hwnkhe abo twi norok puila o ada chulaikha. Somaj o bo salaijak chwng. Somaj o salaimani phele joba justi baglai lani hinwi chini Ruaja, akhai Monoranjan Rupini kaisa tongo logio, hwnkhe aro kaisa tongo sobo hinba Podba Debbarma, bo loge tongo, hwnkhe aro tongo, aro paran borok kaisa kainwi tongo, birok cherok, charok birok. Usarani bo ai khe oi jaga seioi bagoi rwna hinwi phaikha. Phaikha hinkhe ang roya hinwi hinkha hinkhe mana khaikha phla ang ai khe ro mangalak ang. Ang aro ain naina nango. Nongni ain bai ang romaya kho hinoi. Aro waisa ang ain naina nango hinoi. Aswk bosor dokhol khaimani nai ang police no call khai lakhonoi. Sai rokha ani mono kiya nai ai bibachana khai phaikha di. Nok tak prosasonni dai tamo dabi tongnai? Prosason de ani dabi, ani jaga no ang mannan bagwi phung. Manani bagwi. Ani hinkhe ang manthong. Kagoj potro ani hinkhe ang manthong. Bongni hinkhe bong manthong, bongni hinkhe bongni, bongni je, jeni kagoj tong bo manthong. Obo daktwi ingo salai nango. Ani kagoj tong khe ang manthong, bongni kagoj tong khe bong manthong. Yong bwrwi borok sa saka norokni thai oro kwlaiya hinwi norokno sa saka borok. Sobo? Jibon Broto hinjaknai rok. Jibon Brotoni masong ani rok thai kalaiya bo saya, kalaiya bo saya, jibono phase phaiya bo. O gas pipeline phaise. O gas phaise phaio bo. Gas line phaise hotat. Hwnkhe borok le aro borokni thai kwlaio hwnwi bobtwi khe saka bukhuk bai da sa wngya khe bong thani kuno evidence proof da tong, kagoj rok da tong? Bukhuk bai sago bongno aro kagoj bo kwrwi mungsa kwrwi bongni. Hwnkhe borok chwng khanai mankha borokni khuktwi borok bo sai tongo je bongni oro bongni bo patta kagoj tongo hwnwi. Kwrwi, kwrwi. Patta kagoj tong phung bo. Mungsa kwrwi, patta kagoj bwrwi se borok nongkha borok nongna siya. Ani jaga go boma bopha bongni 14 gusti kaisa bo phaioi tangnani twinani le bad, dokhol khainani bad, khogoi hui pung kiya supung sutwi ya bok, khibo khiya bok iro. Hwnkhe norokni omo para protibesi ni bisingtwi khlaiwi salaiwi norok chabwi maya tabuk tamo nai abono twiwi? Sorkar phaioi mo naioi. Soboni kagoj tong, soboni kagoj kwrwi, jasai khe rothong, ang kono o rajiya, bok proman nai rosi tong hinwi sorkar o naikha ang, sorkar phaioi rophai si tong ano. Nini sinimung? Ani hinkhe ang mansi tong, bongni hinkhe bong ani bumung Madibi Lota. Ani hinkhe ang manthong, bongni hinkhe bong manthong, ani bo hamya doi, ani hamo.